Үтүө күнүн күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы, бэйэтин туһунан кэпсии кэллэ. Уус Яна улууһун Сэлэннээх орто оскуолатын директора Александр Давыдов. Здорово. Здорово. Тотон бүгүн отон тугас тыыбытый, туохха то эпикылы хас биирдии эр киһи бэйэтэ кыра оннук короннай блюдолаах буолуохтаах буолла. Эйиэхэ эмиэ баар, онон чатан марын этинэ хаалбытын кудук эн короннайын тугуй бүгүн? Бүгүн мин короннайым диэн бэйэм уруккаттан плов астыыр бөһөбүлүүбүт. Плов да? Плов. Бастакынан плов астыахпыт, онтон иккиһинэн ряпушканан пятиминутка оҥоруохпут. Пятиминутка диэн онтон бу түргэн-түргэнник Түргэн-түргэнник. Бу хаман баран, тоҥорон баран быһан. Там биһиги тохпутугар халдынника хатар, тахаран баран харазы уһара була. Тата тохтан саҕалыытын билигин. Табастаан билигин эппитин быһабыт, туманды туоххордоохпутун халытыахпыт, ары кутуохпут. Ол кэмэ кырпалаан бараммыт, үчүйдүк жарыйдаан бараммыт, лукпун кутуобут. Онтон кэнтики приправа кутан хайаан баран ириспин кутан баран кэтэһиэхпит. Ол бириэмэ биһиги Бу холон манна хайбытыр эппит бола төһө кыра болуохта, оны төһө төһө хайдах болотар? Арый улахан хоҕус болот. Наһаа кыра кыммакка, арый улахан хоҕус кынакка. Любой эбитинэн буһарыкка курса кене болдун. Биһи чэ хото хиритте хажар боламмын табалаахпыт, таба этинэн эме оҥоробут. Тол куду хаҕылыахха, мен эттен хаҕылыам ди. Эн булатан ити Мен бу билигин лукпутуттан хаҕылыахпыт, моркуоптарбытын хайыахпыт. Тата бу ас астыы биремитер кэпсиитибитин хаҕылыахха. Тэбээн тускунан хас биирдии киһи онтон кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэн саҕалыыр. Онон эмиэ эти курдук саҕалыгын көҥүл. Оту мин бэйэм Бүлүү улууһун Балаҕаччы диэн нэһилиэктэн төрүттээхпин. Ийэм Вера Васильевна кини билигин онно баспытааталлыы сылдьар. Аҕам Александр Дмитриевич кини нара билигин пенсияҕа олорор. Уонна бииргэ төрөөбүт үспүт эдьиийдээхпин уонна балтылаахпын. Эмиэ туох диэххэ сөп. Ийэбит баспытаатал, эдьиийим учутал, кыра балтым эмиэ баспытаатал. Педагогический династия курдук курдук. Китинчэ тахаллаахха. Туманна бэйэм училище үөрэммитим. Училище Олимпийский резерв. Үс сыл үөрэнэммитим бараммын туохха. Ону бүтэрэн бараммын биһиги кирэбит саҕана ЕГУ буоллаҕа дии. Аха, онно ЕГУ киирбитим, иккитинчи тахаллаахха. Онтон ол кэнниттэн 5 сыл үөрэнэн баран туохха там биирдэ конкурга бара сылдьаммын кэргэним Усянатта сылдьар кэлэннээхтэ. Антонна күтүөт. Аныра тиийбитим конкур биримитигэр онно тиийэн бараммын сырыттахпына үлэ миэстэтэ баар диэбиттэрэ кэлэр сылга. Ол 2011 иһин сыллаахха 12 сыл хаҥа дьылын көрсөөрүбүн барбытым. Онно тиийэммин ол аҕана Слепцова Яна Дмитриевна директорды иһдэр этэ. Ону кытта завуч батюшкина Елена Петровна баар этэ. Тиийэ дьоммун Елена Петровна учебный завуч көрсүбүтүм. Тиийэммин көрсөммүн кэпсэтэн хайаан бараммын үлэ миэстэтэ баар эбит диэммин онно кэлэн үлэлиэм диэммин былааннаммыт. Эрдэ былааннаммыт. Эрдэ былааннаммыт. Оччотугар туох үөрэҕин бүтэрбиккин бу ЕГУ киригэр? Мин бэйэм физкультурная хифкисте. Институт физической культуры и спорта. Оча физкультура учуталына миэстэтэ бар буолла. Физкультура учуталына миэстэтэ бар этэ. Онно тиийэн оттон кэпсэтэн хайаан договордаспыппыт. Ол договордаан хайаан бараммыт кэлэр туохха уже үөрэхпин бүтэрэн бараммын сразу онно көтөн тиийбитим. Оччотугар бу хаҥа дьылга бырааһынньыктыы баран бараҥҥын эпикылыты инники олоҕуҥ тугун билэн кэллэҕиҥ үлэлииргин бартын быһаарсан бест бэрт. Оччотугар ол бастаатыгар эн хайдаайа була дии ол үөрэх кэпсэттиҥ, үөрэххин бүтэрдиҥ, онон тутатына бу дипломҥун ылан барагын Усянаҕа бараҕын. Аха, Усяна бар. Она физкультура учителынан хас сыл үлэлээтиҥ? Физкультура учителынан разы тиийэн бараммын үлэлээбитим. 8 сыл физкультура учителынан үлэлээбитим. 8 сыл дии. Дьэ хайдах этэй бастаан тиэгэр дии олоххо куоракка улааппыт уол. Та куоракка улааттаҕын дии. Спорт школа үөрэммит киһи. 8 сыл олордоҕум дии. Оскуола үөрэнэбин, тоҕустан биэскэ уонна ЕГУ, ТСУФУга 5 сыл үөрэнэбин. Оны хайдах да бастаан тиийэргэр? Ото бастаан мин били кэргэним дойдута буолан каникул бириэмэтигэр сылдьааччыбын буоллаҕа дии. Уруккута дии. Аха, уруккута. Олуһун хин көрөн билэр этим, хайдах суоллааҕын, иистээҕин иһин диир курдук. Онно күһүн 2012 сыллаахха ол дьэ үлэлии диэн бардаҕым дии. Онно тиийэммин управлениеҕа тиийэн договордаһан хайаан бараммын күһүн айаннаан тиийбитим. Онно тиийэн бараммын уже кэргэним Анна Александровна онно баар этэ. Оҕобун кытта, улахан уолбун кытта. Онно тиийэн бараммын сразу уже үлэлээбитэ. Күһүн сентябрьтан үлэ туга хаҕаламмыта. Ол курдук кэлбит учууталга ровно начальный кылааһы бүтэрбит кылаастар бааллар этэ. Кылаасынан руководителлэрэ суох этэ. Ону ыланнар хаҥ үлэлии кэлэбин бу. Онно классный туох иинини улаханнык билбэппин. Онно ылан классный руководитель туттаран хабистилэр. Маннык гына, маннык хайыгын диэн. Онтон сразу ол бэһис класстан ылбытым. Оҕолору аха. Толору билим бүтэрэн бардахтара. Билим бүтэрбиттэрэ. Бэһис класстан он биир кылааһы бүтэриэхтэрэ алда. Онно холобур ити те маннык толкуйдаан көрдөххө дии. Бу эдэр учуутал Оны хубан кебетте. Маннык тип холобур бу эдэр учуутал тиэр дии ыраах. Ити холобур ити эпикыл это билин оҕолор иин көрүөхтэрэ дии. Бу бүтэрээри сылдьар оҕолор. Ол киһи туох ыарахаттар көрсө бу холобур эдэр учуутал бу ыраах бу ыраах бу хоту сытар ыраах улууска тиийэн үлэлиир туох ыарахаттары көрсөрө холобур. Тэбээн опыккыттан маннык кыра быһа Бэйэм опыттан көпсүй. Атын эдэр киһи бастаан хим бир ыраах тиийэҕин буолла. Самолетунан айанныгын, хоту иһиргэрчэ суол үс өттө проблемна хос буолааччы. Ну хим бир вертолет да сылдьар, вездеход да сылдьар. Онтон хим бир нара тиийдэххинэттэн бары көстөн хайаан биһи оннук гынабыт учууталларбыт эдэр учууталлар кэллэхтэр. Дьиэм булан биэрэбит, ас туох өттүнэн хим бир көмөлөһөбүт. Кыыс игин киһи тиийдэҕинэ дии холобур Кыыс игин киһи кэллэҕинэ хим бир муус уутугар аһыгар хим бир көмөлөһөбүт. Ити олус хайҕабыллаах дьыала. Бу маны арыытын төһөн баххана бу Бу маннык. Бу ол ата маны кыратык үдүтүн бүрүгэр үдүтүн бүрүгэр. Үдүтүн бүрүгэр курдук, уонна үдүтүн билин жуп. Аха, билин эппитин кутабыт, аркини гынабыт. Аманы чона бартын быхтын алгай. Онтон холобур ити учталдыр биремегер ити классный руководство хажыгын туох оны биле ол о классы хас оҕолоох этэ холону холону. Мин класспар 11 оҕолоох. 11 оҕо. Үс кыз. Онна барыта уолат аҕыс. Ну ити уолаттар кытта хажыгын тохолор маны бу айылҕаҕа хажан ду хоту улуугар ити хайдах болор биһи манна холор бу оскуолаҕа уол оҕолору даҕаны итиигэ көрдөххүнэ болсан оҕону итиигэ диэн холобур класс руководителя онно манна оҕотун дьон театрга дьабарар холобур бикине театрга дьабараллар ханна ити туора концерт болонно дьон ота хиха хайдаҕа онно холобур Та биһи унара үчүн туох свободный бириэмэлэригэр айылҕайын таххааччы. Биһиэхэ нара хайалар бааллар, киһилээх хайата баар. Балыктыыбыт, тиийэммит. Уонна үксүн хоту иһигэр биһи балыктаан, тыаҕа сылдьан атаарааччыбыт. Үксэ дьэ. Аны кыргыттар эмиэ дьаһаллар. Кыргыттар эмиэ дьаһаллар. Үөрэ көтө. Ол кылааһым оҕолорун почти бэйэм оҕолорун курдук көрөөччүбүн, илдьэ сылдьааччыбын. Оны туох да буолла, дэриэбинэҕэ это биир сиргэ олорорун наар көрсөҕүн буолла онну манна. Эпикал бу маҕаһыҥҥа таҕыстаххына дьэ көрсүөххүнэ бу көрсүөххүнэ бу оҕолорун кыттана хараҕыҥ далыгар сылдьалла буолар дьэ. Кычытабыта. Те бу эт кырбанна. Ол курдук биһиэхэ бүгүн бу плов астааҕына буола турар. Манна туох этэ? Сибиинэ этэ дии. Маны хайдах гынамны маны Били манна кутан хабыһабыт херне. Маны хапахтай херне дии. Аха. Бу онтон билин болоона бу лук уонна моркоп. Аха, бастаан билин лукпутун кутуохпут эми тэҥҥэ жаридата түһүөхпүт, онтон ол кэнниттэн моркуоппутун кутуохпут. Манна холобур бу плов астааһына арааһынан бар дии. Хором дьон буллаҕына бастаан лугуну ыһаарылыыр. Ата мен буһара барылык гынабын. Бастаан лугун ыһаарылыыбын. Онтон лугун хостоон таһаарабын. Онно ол арыытыгар этин ыһаратан кэбиһэбин. Онтон эти буһан истэҕин төттөрү лукун кутабын. Онтон хайыыбын холобур. Онон күндү доҕоттор хас биирдии киһи оттон бэйэтэ короннай блюдолаах. Ону бу Александр биһиэхэ бүгүн буоллаҕына короннай блюдота плов. По-усьянски диэн. Ото холор туох өтөр? Вот эти учителлаан бүтэн хас сыл буолай бу директордээбини? Ата быйыл үһүс сылым. Үһүс сылым да. Ота эдэр директордер туохтара киирэ буллаан дии. Холобур эдэр учителлар даҕаны эдэр директордар дистере киирэ сылдьар буоллаан дии. Олор эдэр учутал 35-гэр дылы диэн директор, онтон эдэр директор туох ырыгаттар көрсөрүй? Оттон директор үлэтэ диэн барыта дьону кытта үлэлээһин дии. Учууталларгын кытта, оҕолору кытта, төрөппүттэри кытта, үлэһиттэргин кытта барыта били кэпсэтии, маннык киирии-тахыы курдук дьон тугун быһаарааһы. Осанан хаһаайыстыбанник буолар. Онтон оннук курдук диэххэ сөп. Барытыгар барытыгар баа буолуохун наада. Үөрэх төхтү буоллун, воспитательнай да өттө буоллун, материальнай да өттө буоллун, ити туох спортивнай да өттө буоллун, барытыгар сылдьаҕын. Ото холобур бу быйыл оттон Россия үрдүнэн биллэриллибитин курдук год педагога и наставника дии. Педагога и Онно наставник. холобур эһиэхэ туох тэрээһиннэр буоллулар, туох кэтэһэллэр? Биһиэхэ бу оройуоммутугар эмиэ педагога и наставника сыла арыйыыта буолбута. Онно тиийэммит үчүгэй баатык сылдьыбыппыт, учууталларбын кытта бара сылдьыбыппыт. Ол курдук биһи оройуоммутугар эмиэ туох педагог и наставника диэн туох знак биэртэлээбиттэрэ. Ол курдук биһи оскуолабыттан ким ылбыта? Песковская Юлия Семеновна, кини эмиэ элбэх эдэр учууталларга наставниктаабыта. Ол курдук мин эмиэ бэйэм эдэр учуутал курдук буолан кэлэрим хаҕана бэйэм наставнигым батюшкина Любовь Егоровна буолта. Киниэхэ эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кини киһи бастаан үлэлииригэр иһин бииринник наставник хаһан баар наада. Уонна ити наставниктаах буоллаххына киһи ыллын да сразу учуутал буолуп киирбэххин буоллаҕыт да иһин биир ол үлэлээбит киһиттэн көрөн, истэн, билэ сырыттаххына уже ин опыт киирэн иһэр. Онон билиҥҥи ити наставник өйөөбүттэрэ олус үчүгэй. Ол курдук буолан билигин кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ол курдук кылгас тохтобулбут бүтэ оҕуста. Санатан этэр буолахаттан бүгүн биһиэхэ ыалдьытыы кэлэ сылдьар Уусуйаана улууһун сэлээннээх оскуолатын дириэктэрэ Александр Давыдов. Току биһиэхэ плов буһа турар буолла. Билигин булата бу манна эппит. Хайыхпыт, эппитин жарыйды түһүөхпүт, онтон луукпутун кутуохпут. Онтон ол кэнниттэн. Ото бу жарыгыныгар олох туох хаалыктаах, манна уута бүтүөхтээх туу, арыыта бүтүөхтээх туу, ити луук. Отон түргэнник буһарархын баҕара буолха уутун хаалларан кэбиһээччибит. Онтон үчүгэй жарыйдыр буоллахха уута бүтүөр жарыйдааччы. Тэбиһэн төһө калларынан уутун бүтэрэ хатыхпыт диye кудук да. Тата билин луппу быһылна, моркуоппут бэлэм. Аха, билин луппуну кудук, онтон моркуоппутун быһа түһүөхпүт. Онтон кэнниттэн уже специя кутуохпут, ириспин кутуохпут. Тата ол куту кэпсээтиҥ дите, холобур ити год наставнигар, гос наставник, педагог хылыгар оттон бу наҕараадалар наҕараадаламмыттар дьоннор. Онтон эһиэхэ бэҕэтиэр туох маннык шүй маннык мероприятиялар дуу, оҕолор кытталлара дуу, учууталлар кытталлара туох баарый? Отон биһиэхэ быйыл оскуолабыт юбилейын ылбыппыт. Быйыл диэ хас сааһын туолла? 90 сааһын. Ото дигинэн былырыын хайыахтаатыбыт, ону били коронавирус туох эбээстээн арый көһөрөн биэрбиппит. Ото ол оннугар бу декабрь ыйга 90 сылбытын ылбыппыт. Онно кэлэннэр урук үлэлээбит учууталлар, выпускниктар, элбэх киһи кэлбитэ. Но иһин биир хотор ойууну олорор буоламмыт дойдубут иһин биир тыал түһэн хайаан арый кыратык мэһийдэр бааллар этэ. Ата кэлбит дьоннор сыдьаан бары чөй баатык бырааһынньыктаан барбыттара астынан. Ол курдук биһи хылаайахсын туохпут ол юбилейбит саҕана «Две звезды» диэн конкурс тэрийэбит. Оҕо уонна төрөппүт да буолуон сөп, учуутал да буолуон сөп. Ким баҕар диэ. Ким баҕар аха биир оҕону кытта. Эбэтэр улахан дьоннор ман иккилии буоланнар кытталлар. Ырыа конкуруһа, үҥкүү киэнэ, сценка, тенник. Онно те быйыл эми оҥорбуппут. Ол курдук биһиэхэ эми пожарный начальнига буолун кытта бастыгы место албыттара старостин Алексей Геннадьевич. Оннотон тымахтан эмэтэ ол юбилейбит оҥорорбут биһиэхэ эми көмө буолбут дьоннорго бараларыгар управлениеларбытыгар чуолаан Руководитель Дисковская Кульна Романовнаҕа уонна оройуоммут главаты Георгий Николаевичка. Ото мен туохтан ити ханаға кииребин. Эти оге иге болар батта дие. Ине холобур оборудование бэйлыхханада, нуманылыхханада, биһи холобу корот осколары холобур түген баты билип осколтон осколара тахан була дие. Холобур улассар була, улассаллар атлаха багатлаха дие. Онтон ыраахтар оройонго холобур суолун хох бу уже хас була алла холун хох бөттүлөттө мәне көпөттөр. Эддеттен бартан качта онун ити туох тахма это үлете каддах мандык саханан бар эле. Наадити биһиэхэ хотор ойоннорго суолбут кыһын эрэ бар. Онон ини кэпсэтэн хайаан эрдэ кыһын эрэ ыттардаххына кэлэр. Ол курдук мин бэйэм эмиэ инник командировка бу кэлэ сылдьабын. Уонна таарыйа форумҥа сылдьыахтаахпын. Эффективная школа диэҥҥэ. Ол бу билигин кэлэ сылдьаммын ол һээкэйдэрбин барытын ыллыбыт. Биһи быйыл эмиэ точка роста били оскуолаларга арыллыбыт ол курдук эмиэ сентябрь иттэн биһи арыллыахтаах. Былырыын цифровая образовательная среда арыллыбыта. Онтон уонна ти ол оборудованиеларбытын биһиги умантан мин билин эрдэ ылабын барытын ылан хайааммараммын ити биһиэхэ спонсордаахпыт. Биһи оройуоммутугар Ян Оловалар үлэлииллэр. Олору кытта маннык сылахтан шептаһабыт. Уонна ол һээкэйдэрбитин аҕаларбытыгар биһиэхэ көмө буолаллар. Бу мантан дьэлэр. Аха, мантан босхо дьэллэр. Ачамын улахан массыналарга те туохтагыт зимник суолун. Аха, зимник суолун. Зимник суолун улахан массыналар. Ол туох баар ылбыт сээкэйдэрбитин дигинэн буолнай буоллаҕа дии. Онно олору барытын босхо оскуола арыллан тиэрдэллэр. Олох ааҥытар Аха, аҕалан биэрэллэр. Току биһэ эппит буста быһылаахта. Аха, уктун кутуохта. Мана көртү аһаҕас. Бу кутабытта. Ол куду ханада дебин бу бүгүн Александр туох диэн атаах күнэ Усяна Кулова диэн ханна баҕар буһарау диэн. Бултуу да сылдьан. Бултуу да сылдьан. Бултуу сылдьан кус тэтинэн буһарааччы. Атын да туох баарынан диэ кутук буолла дии. Сета холобур ити бу кени бэбит кыртык хара ити эр дьоннор бу быһытынан кыртык таарыйан бу быһылах ди. Дьэ бастаан тема булда хайдах ити хайдах көрүстэйин байынай бастакы бултар хайдах аслар ити. Бастаан тиийэн бараммын үлэлээтим. Онтон хааска куска бараарабыт. Онно кэргэним убайа баар, Гаврил. Киниэхэ этэбин. Ол хаана хаа миин суох булла эбит. Диэм Хайда эмискэччи кустуу ханаам кэлбит күүскэ. Студенты сылдьаран киһи саас спейдааҥҥы дойдуга баран кэлбэххин ди. Урут оскуола сылдьаҥҥын киһи саас аайы сылдьар ди. Онтон ол тиийэн баран ол дьоммун ол кэргэммин уойар этэбин Гаврилга. Барыахха кустуу дии. Аа, хөп, хорошо диэтим. Ырыттым, саайын көрдөстүм, хайаатым. Патронием баар, барытын бэлэмнээтэ. Онтон туохха хайаамып барбах хаалбыппыт биир күн. Онтон киэһэ тахпынара сосед уолум кэлтэ. Анана табаарыһым баар. Зубной врач Климовский Андрей диэн. Ол үүрэн кэллэ. Александр басааны кустуу бардыбыт диэт. Аа, бар бассабын дедим. Тиим олорон барам киэһэ заправкаланныбыт, аһаакайбын ыллыбыт уонна айаннаатыбыт. Дэриэбинэттэн 15 километрдаах Эбээ диэн күөлгэ бардыбыт. Онно ол бригаданан кустуу сыталлар. Онтон ол тиийэн бараммыт күөл ортотугар кэллибит. Дьэ, ону ол Андрей аҕата этэр Дьэ, Александр төһө байанардаахын көрүөхпүт диэти. Аҥардыы кустуу кэллэҕимит. Онтон ол ара аҕыйах инник диэтин кытта аҕыйах 5 мүнүүтэ курдук буолан баран. Ара көрдүм. Халлаан хап-хара. Буолнай кус. Көрбөххө олороллор, мин эрэ көрдүм. О, көрүм кустар диэтим. Дьэ, дьай маннылар. Тиийэн бараммыт блокка олордулар барыта били. Буолнай кус кэлэн түстэ. Хассыарда 9 саҕана. Онтон оннук хассыардаттан быһа онно кустаатахпыт дии. Хас да сылы били устудьуоннуу сылдьан кустаабатахпын барын таһаарбытым. Онно эбит кус диэн. Олох харахха иһиэмэ тыла. Ханным көҕөрүөр. Тыһыл аайы билигин онно баран бултуубун. Бээлэрэ базалаахтар, биэлээхтэр. Отон үксүн ылан көрдөххө дьон барыта онно хорох дьону бултунан долар оллоро буолуо дии. Аатын үксүн оннук диэххэ. Олор эт эт даҕаны туох барытын таһым бултаан кэлэ буолла. Онно элбэх киһи кэпсээбитэ Уус Яаннатан улууһа. Олус диэн бултаах диэн. Та биһиэхэ манна кыбыт төһө бу хайдах булуктааҕы манна? Арый өссө хайы түстүнэ. Саһархай араас. Арый арый саһархай буолунна. Өссө да чай кыра бар эбит. Это маны периодически манны буккуйуохха наада. Сыстыбатын курдук. А, тугу итаарыҥ? Ити маарын этэн хараппытыҥ ди холоо ити училище Олимпийскай резерв уорга үөрэнэ сылдьыбытым диэн. Туох специальноһыгар үөрэнэн? Э, тут дьарыктаммыккыный? Бүгүн бэйэм тустуу этте этэ. Тустуу. Көҥүл тустуу. Көҥүл тустууга. Тэһин биир урут уруккаттан тустубатах хака буола диэн хуа буолуо. Бары тустууга дьукупалаан дьүтүн буолуо. А, та, биһиэнэ аттаммыдык кыра-кыралаан мичик гына гына бүтэн хаалар этэ. Таннык тоҕо сылдьаммын иһин тустар этим. Онтон уруобуна 92 тыһыынча 4 сыллаахха били тохсус класс араллар диэбиттэрэ. Уоргада. Ааха. Онно ол туттартан тупсахсан көр диэбиттэрэ, онно киирэммин туттардахпыт дьэ. Тын учебный уонна били ОФП туттараҕын. Уонна контрольная схваткалар дии. Оннук хайаан барытын туттаран хайааммын киирбитим. Онтон ол курдук үс сыл үөрэммитим. Тэһими, конечно, туох травмаланан бараммын тохтоон хаалбытым. Онтон ЮГУ киирбитим. Онно киирэн бараммын почти дьарыктаммаккабын именно судейскай күрэхтэһии туох өттүгэр үөрэммитим. Ото өссөнө инник туох хайбахти. Холор киһи бу еще батык дьарыктан иһин биир травматтан халтаан онтон холор бу спортивный туня карьераң не була була тохтан хаалар ол кайтта тоже хайдахыны хыны таатыны эме жарыктан хына да була. Холор ити физкультура учулу быһытынан ди буолар учуталлара буолар бу быһытынан холор киһи би бе оҕолору көрөҕөн онно бэйэҥ да спортка дьарыктана сылдьаҥҥа бele холор характерда го биллер ди холор ди ол куду биһиэхэ отто эмиэтен кыра кыралаан үөрэтин истэхтэрэ дьону хайдах үөрэтэргэ хайырга диэн ити маны кистэлэҥ буотах наар маннык тиийэ хоту улааппыт уолаттар будан характердаах буолаллар диэн тан хоту уолаттара онно бу куорат уолаттара диэн ылан көрдөххүнэ да именно бу тоҕо инник диэн инник диэн баар эбит да или эти легенда диэбит курдук ду. Оттон хоту оройуоҥҥалара уолаттар хин биир хайа быһыылар был дии. Кинилэр туохтарынан функциональнай өртүлэринэн арый күүскэ хайдалаахта дии. Күүскэ хайдалаахта. Уйаха бу манна били бу центральный оройуоннар диэки от уровня моря 100 метр диэн курдук, онтон ыра 305 курдук буолар бу. Ол иһин функциональнай өттүгэр арый кинилэргэ эбиилээх курдук буолар. Уонна тол курдук билэм эми тустуу тренерин үлээбитим. Аха, анатар. Онно чонан уотур олох көрөгө баралах тас курдуктар да кыбыскытаанахтар. Астана урут элбэх оҕо баар этэ, бары дьарыктанан тахсыбыттара. Ол курдук биһиэхэ эмиэ биллэр спортсменнар бааллар. Хакайрын чемпиона, Россия чемпиона Андросов Валерий диэн. Ол диэн. Аха, кини чемпионат мира Хорватияҕа баран үһүс буолбута тустууга. Оҕолорго. Аа, оҕолорго. Ол дүк ситиһии буолар тренер киһиэхэ. Ол курдук эмиэ кыргыттар эмиэ дьарыктаналлар этэ. Тустууга. Тустууга. То биһи нара икки буолан үлээппит. Никулин Илья Алексеевы кытта тиийбиппэр кини баар этэ. Онто тэҥҥэ дьарыктааммыт. Ити уолаттар ыйын күрэхтэһиттэн, маны куоракка ыйын күрэхтэһиннэр аҕалааччыбыт. Онтон оннук сылдьаннар хин туохтара кэҥиир буолла. Лукосордара, көрөрдөрө, сбордарга сылдьаллар. Онтон хайыҥҥа өттүгэр ким Сипсеп Семен Семенович кэлэн үлэлээбит эмиэ, нара старший тренерина Усенаҕа. Улус оройуонугар диэн. Кини эмиэ ол хайыҥҥа өттүгэр ол уолаттары баралан сборга илдьэр этэ. Эмиэ сылдьаннар хинэ биллэн хайаан сол курдук. Манна спорт школа кэлэн үөрэммиттэрэ. Онтон ол спорт школа үөрэнэмэн Валерий училище олимпийский үөрэммитэ. Ото билин эмиэ үчүгүйдүк туста сылдьар. Эмиэ ол курдук эмиэ биһиэхэ эмиэ кыргыттар дьарыктаммыттара. Илларионова Саина, Саяна диэн игэрэ кыргыттар бааллар этэ. Эмиэ республика чемпионкалара, Дальний Восток чемпионкалара. Эти барыта биир деревня олор. Биир деревнялар. Ол курдук эмиэ бу билигин соторутааҕыта Роман Дмитриев туга Гран-при күрэхтэһиитэ буолан ааспыта дии. Онно эмиэ биһи оҕобут Рожина Лилиана бастакы миэстэни ылбыта эмиэ эмиэ тустууга. Ол курдук чемпионат России эмиэ сылдьан эмиэ бастакы миэстэни ылбыта. Ол син ол спортивный деревня. Спортивный диэх Кини даҕаны ол Рожин Илларион диэн эмиэ убайа баар этэ, эмиэ Дальний Востокка уонна туохха республика эмиэ элбэхтэ миэстэлэспитэ. Онно билигин кыра уолаттарбыт эмиэ дьарыктана сылдьаллар. Уус Алдаҥҥа бааллар. Андросов Василий диэн уол, Ньурбаҕа баар Петров Алексей уол. Олор эмиэ билигин бу Андросов Василий баран бастакы миэстэни ылла Брянск куоракка. Уонна эмиэ атын күрэхтии үһүс миэстэни ылла. Уонна Петров Алексей диэн эмиэ үөрэппит оҕом Ньурба Ньурбаҕа баран билигин үөрэнэ сылдьар. Онно спорт школа олорор. Уонна туохха тиийэн бу Саха сириттэн Дальнай Востокка баран үс иһэ киирэн эмиэ путевка ылбыта Россияҕа. Билигин онно бэлэмнэһээччи. Биһи улахан билигин плоппут этэ кутулунна, лууга кутулунна, билигин моркуоппутун кутуохпут, ол кэннэ кылгас тохтобулга барыахпыт. Вот. Бу курдук рекламабыт олус түгэник бүтэ оҕустата биһиэхэ бүгүн Александр кэлэн эпиккэ бэйэтэ короннай фирменный блюдотын плов буһара Плову полонотон ириһэ кутуллар хаалла, оннотон специя кутуллар хаалла. Чара, мын арыйан биэриэм. Бу туох биэрэһэ? Бу специальный плов кини. О, это хмаролох мощный. Биир тылынан киһи быһаарар. Ас хайдаан дии мощный диэн. Туох буола бини ириһин кутабыт ти? Билин кыратык уулуубут. Э бастаан уулуубут ти. Мин наоборот. Кыратык мин уулуубут. Арый иган түстүн, тарахма түс. Туга? Кыратык оргуя түстүн. Ол кэнниттэн бидде дии. Сөбүтүгэр дүүт хас бидде киһитэ бэйэтэ кыра кистэлэҥнэрдэ, ол кистэлэҥнэрин бирин ампаар ааны курдук арыйан биэрдээн диэн курдук буолар дии. Онон биһиэхэ бүгүн Александр бэйэтин оттон эпик оттон учтол историятын буолар дии. Бэйэтин туһунан та кэпсии-ипсии сылдьар, бэйэтэ оскуола директора, ханата этэбит, онон билигин оскуолаҕытыгар бу бэйэҕит оскуола туһунан кэпсээтэххинэ төһө баучуталардааххыный, эдэрдэр төһө элбэх киһи барарын, кэлэрин, ол туһунан кылгастык. Биһи оскуолабытыгар 70 оҕолоохпут. Ол курдук эмиэ подготовительнай группалаахпыт. Биир оҕо сылдьар. Оттон педагогтарым 23 педагогтаахпын. Олортон 19 учутал, он дополнительный педагог бааллар, он воспитателлар бааллар. Доп доп образование. Доп образование туспа бар. Я хоту билим бу маннык этен харпын кудум бу оргуйуохтаах диэбин оргуйда. Билим маннык илиспитин бутабыт. Илиспитин төһө бэгут барда бутаанда. Наһаа бах болбата боллоона хиппит хобордохпут. Кыракый хоҕус. Бу илиспитин болла кутуохпут инне угу хуйулуута дии. Угу хуйулла манна бэлэмнээппит. Маны кыратык уута биэрэбит. Бу уута маннык төһө буолуохтаах холобу этэн көрө. Ото маннык ууган чэппит буоллаххына арый кыра гынаҕын, онто сразу кутар буоллаххына элбэх уулуубут. Ини маннык түргэнник көччө. Кыччатын биэрэбит туу ие. Төһө улахан ити туугар хөп Оны чеснок да. Чеснок бу маннык. Уон хэбиэт оттугар. Вот. Ол курдук биһиэхэ билин иккис блюдобуттан пятиминутка күндүөппэттэн күндүөпкэ буолан отон ньууччала технерия пушка диэн буолар. Омон ата хайдах астыыбыт. Биһэ бастаан биир астаан көрдөр, ол кэнниттэн оттон мин эмиэ кыттыһан көмөлөһүөм. Маннык бастаан балыкпытын ылабыт, төбөтүн быһабыт. Ханан быстан? Муну бу маннык туохтарын аттаан көрөр. Лап туохтарын дьэ, лапчааннарын. Барытын үөһэ өттүн аллара өттүн барытын. Үөһэ өттүн аллара. Кэтэ сөрө гымматык. Ото. Ото бұны қағын эме ылыахпын хөп, ылымыахпын эмиэ хөп. Бу хаанла буоллах боттом аны бир туох кудук буолла дии. А кэлэр буолуох кэлэр эбит. Кэлэр баатык кэлэр. Хайааппыт тимаарын тик этин аһага те бултуу тиэки батайы. Балыгы булаана кыһыннары оҕолор кытта сылдьаргытыгар балыктатаҕыт туу ити барабыт тиэбитиҥ дии. Бу саас сылдьааччыбыт биһиги балыкка оҕолору кытта былырыын били совет отцов буоламмыт бараммыт балыкка дьаһдьыппыт оҕолорбутун тиийэн ойбон тэстэрэн бір күрэх курдук оҥорбуппут. Аҕалар бассыбыттара, убайдар бассыбыттара, барыта эр дьоннор диэбит курдук барбыппыт. Оҕолорго күрэх оҥорбуппут, төһөлбөх ким балык хаптарарын диэ курдук улахан балык, кыра балык, элбэх балык диэн. Уонна Полевой кухнялаах, уот оттооһуннаах. Ол бэйэтэ турнир курдук эппит. Аатын, поход курдук. Но күрөхтэһиилээх. Күрөхтэһиилээх. Оҕолор дэрби астынан. Уонна күн холуйдаҕа шөй баҕайынара айылҕа сылдьар. Онтон ити туох марын биле эдэр учууталлары ыйытан аспытым дии. Оны холоо билин бир наада була учуутал. Ото учууталлар наадалар аха сылахсан. Ол курдук кутта. Туох диэппин Эдэр учууталлар хоту кэлэн улахан үлэлии хатаабаттар. Үксүн биле бу Хынтыр диэки хайыы тураллар, тардыга тураллар. Тиэмэтэ тэһин бир хоту хамнастара иһин үрдүк буолар уонна тиийэн опыт ыларга, хайырга, сайдарга үчүгэй баҕайы. Дьону эргэтэ үчүгэй баалар, бары үөрэ-көтө көрсөллөр. Уонна эдэр специалистер кэлэн үлэлээтэхтэ биһи бу нэһилиэнньэ дьоно оскуола уонна күүскэ көмөлөһөбүт. Кэлэн олороллоругар үлэлииллэригэр. Ото холобур туох була? Опыт ылатаарыйы. Опыт Опыт ылатаарыйы. Дьон бу учуутал диэн үлэтэ хайдаҕын билэ. Ол курдук биһиэхэ билигин күндөпкэннэн пятиминутка оҥоробут, билин бу балыкпытын кыттыбыт, быстыбыт, онно ол бу таһынан буоллаҕына луктаан бараммыт дии. Луктубут, тустубут, арыгыбыт, перестибит. Индигирка курдук. Ровно индигирка курдук дии. Индигирка салаты курдук гынан баран күндөпкө балыкта. Таманын жигинен өссө бу мин умоҕун иин улаханнык ылбаххабын быстып, инэн умоҕун иин ылалан үчүгэй баатык быстаххана. Быдан түргэнник бүтэн хаалааччы. Мен бу балык ырастаан бүттүм. Ырахара түстүм. Тэбиле билин булана лукка көһөбүт. Холу бу. Бу лугу бартын кыбын да. Аңарын. Аңарын кыбын. Лугу оны кыргына. Оны да эти кепсән истин де учталлар, эдер учталлар де. Төһө эйэхэ билигин төһө бөг эдер учуллахын. Эйэхэ билигин кастары бестер. Холор хо. Маны бу былырын үөрәгән битерби тиниктер баллар. А, былырын үөрәгән битербиттер бир бир эдер специалист бар. Билин кэлэн үлэлии сылдьар. Физика информатика учууталынан. Ол курдук булан биһи лукпу бүттэ. Лугу буламын шүй батык чөкө. Кутан кебебит. Ол курдук биһиэхэ барта бэлэм буолла. Таманы шүй батык ылабыт маннык. Масарылыбыт. Мен бахалсты буккуйум. Бу манныгы холор биһи булту худьаниин сеччибит. Ата булту худьаниин. Бар болла хараза. Тустук таган. Үшүдү тустук ханады. Манна булту хыртаха двойне вкуснее болар. Учуот тахана. То яхна бэм туппукку деген де. Биһиэхэ болонтон бу пулоппут буһар олох күп-кыра хаалла диэххэ оннуттан бу күндүпкэбит пятиминутка бэлэм буолла. Билигин биһиэхэ бартын амсайан, боруобалаан, санаабытын этиэхпит. Ол курдук биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Пулоппут буста пятиминутка диэн 5 мүнүүтэлээх балык диэн буолла. Күндүпкэттэн бэлэм буолла. Онтон биһи билигин хаамайын биэрибит минньигэс туга түмүк буолар. Маны деб куян баран дебилин амсайан көрө. Чеснок бурунда. Я оннан эпиккелы усту гүллери ден кепсен барды. Ол кудук дüşүй бадык. Манан кырык буккуя төбүт. Ириhe үһэ успуп болан эте туга амаяллара төһөтөр. Бу тух булла. Манны дүсә айылга жаңында. Айылга. О, онур шүй болуктан олох кирер ди кирер болуктага соннда ки хентте пикалайга хартанатан аппетит ки аха мандык ай ат ачык ат тух була же тух ки хонду топоку булан калачы же. Аз барты миннигес бат. Боростой хлебта гары онтон олох тохтагар да күндүк ду болачы. Тәм бу маннык продукта бияһин бикелер бар болар. Онон hem bir любой этинен оңорого. Кухуна не не мары. А, кухуна не уруп хайыңга төр калам отту хүжүбүтүм хоту. Яра мына кырдык. Дere. О. Тонды күндү оттар мандык бытыр боллана. Сибинне эте. Оны таханан морковь, лук, чеснок. Оннотон ирис, ирихи болот әрдеттен үшөдүк биле тух суян содан баранда. Таратон оннан сайын көрөбүт. Он жина куду болбут. Оһоба. Олох туох тиэппэнэ, туох тиийбэти. Барыта тиийэ. Барыта үчүгэй. Онон күндү доҕоттор, маннык дьиэ да дьиэ да условиятыгар үчүгэй баа маннык плова казаҥҥа эрэ буолбакка дии. Оннук боростуой хобордооххо киһи буһаран сиир эбит диэн. Онон манныкыбыт буолна элбэх, онон манна баар дьоҥҥо барытыгар күндүлүөхпүт бүтэһигэр. Онон бу туохпут диэн буола буо дии. Күндүпкэни томарда бэйэтиттэн ылан кыратык. Кутан диэххэ бэйэтиттэн эми. Ани батар эбит дии. Кыратык. Шүй батык. Кутан. Тәрэ. Күндүпкэ. Бу буоллаҕына кыра балык буолар эмиэ бэйэтин ньуччулы тэхикимниэтэ. Ряпушка. Ряпушка. Бу маны ряпушканан тоҕус тоҥну буолбахара кыратык хайан баран дии. Майгындырда. Бу Индикирка курдук буолар дии. Балыга Любой балыгынан не оҥостон. Бу балыга кыратык амтанатын. Дии, индикиртаар. Эм биир эмне курдук. Онон биэриби бүтэһигэр Александр күндү доҕотторго, дьоҥҥор-сэргэҕэр, учууталларгар, онон бу учууталлыы бараары сылдьар дьоҥҥо, студенттарга бэйэҥ баҕа Та мин бастаан туран бу дойдубутугар педагог наставник ыла билэрбитинэн туох наставниктарга, педагогтарга баларыгар итиисини аардалыыбын. Уонна та мен махтал тылбын тиэрдиэм этэ. Бу манна кэлэн бу кыттыбыппа Максимҥа уонна бииргэ үлэлиир коллегаларбар бараларыгар итиистин эҕэрдэ буолуохтун. Уонна эмиэ төрөппүттэрбэр эмиэ улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин, кэргэммэр, оҕолорбор. Уонна бу биһими спонсорбытыр Ян Улауга эмиэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Маннык бу һээкайылан ыытарбытыгар ылахсы маннык көмө оҥороллоругар, мероприятие кытталларыгар эмиэ барҕа махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабыт. Уонна коллегаларбар, Устьяналарга эмиэ управлениеҕа уонна Устьяна оройуонун учууталларыгар итиистин эҕэрдэ буолуохтун. Александр эҕэрдэтигэр кыттыһабын. Оннуттан бу учууталларга кырдьыктаҕын онтон бу саамайтан биһиэхэ күндү сыл диэххэ сөп Тайа хатыманнык курдук сыл оннуттан биһи үйэбитигэр баҕар буолуон дуһуоҕун сөп. Диэн тураммыт оннуттан бүтэһигэр биэрибит бүтүүтүгэр этиэхпитин баҕарабыт күндү дьонмутугар бу маннык курдук интэриэһинэй остуоллаах ти маннык курдук минньигэс астаах уонна маннык курдук интэриэһинэй кэпсэтиилээх остуол эһиэхэ куруутун дьиэҕитигэр баар буолла. Минньигэстик аһаа.